Nan tur kon ta? Nos ta bek kon ta ku bosan. Un rato sin di break pa nos start ku nos próksimo programa pa awe. Bon bini, un felis anochi pa tur esnan ku ta sigui nos for di Hulanda, Europa bisindario, anto tambe esnan ku ta sigui nos for di Kòrsou. Un felis Tardi pa nan awor aki tres ora bati. Nati duntu ku mi aki Nati nos ta bek kon ta? Javier kansa. Hopi kansa. Mester bisa ku despues di e entrevista mi a keda ku Edzard, mi a keda ègt hopi bati, hopi app, hopi komentario, hopi, hopi, hopi mes. Anto, Sí. mi ta kòrda ku mi a bisa Javier dado momento a mi a stòp efe. Un ratu mi a stòp un ratu ku kontestá e appnan. Mi no a kaba. Ora mi kaba ku e programa aki, mi dal un baño ku un kòpi te mi ta sigui. Ke mi no pensa ku mi no tin atenshon pa bo, pero ta gewoon mi a tuma pouze un ratu pasobra ègt ta hopi hopi mes. E, osea den terminologia di iglesia nan ta bisa ta un bataya spiritual. E kosei mi a sinti despues di basta tempu. Hopi heftig. Sí, korekto. Korekto. Tabata pisá. Mi tambe mester a bini na kas di nan ku e programa tabata hopi hopi pisá. Anto mi tabata bisa no masha hopi app mes. Masha masha hopi kos mes hopi wak bek pa bo skucha pa bo kontestá preguntanan. Anto bo no ta kaba ku tur. Anto pa kolmo e siguiente e siguiente bòm ku nos ta trahando ya ta den pipeline kaba. Ke men di tambe nos ta buskando e manera loko basta rato Eh, nos ta nos ta yen si, nos ta yen. Nos ta yen un bei, nos ta yen un bei. Nan kòrda ku Nos tur ta loke yen. bo bisa awendia ta keda riba social media. Nos a kuminsá Nos e ta yen. podcast nan kaba nos ta baña e video. Nos ta bañ'é. Nos ta bolbe mustra bo ku ta kinan nos ta krea kòrda bo lokual ku hopi bia nos ta lubidá. Pero ban ban switch, laga mi kuminsá na kòrda riba nos GoFundMe, tur esnan ku ta bai sigui nos awe programa aki tambe. Si bo no a duna ainda, por fabor Duna bo tambe sostené nos asina nos por kontinuá buskando mas ekipo etcetera. Meskos tambe nos lòt. Mi a mira falta un djes piko number mas riba e lòt no. Sí, mi ke sa ménos mes. E ta yenando, e ta yenando. Si ke men di hasi lié, marka bo numbernan ku bo ke. Mester ainda e sistema di lòt aki ta pa Hulanda pero Próximamente nos ta bai abri un sistema di cosnan na Kòrsou tambe pa cooperá. Anto ta barato, na cuatro euro bo ta haña dos cifra of dos number di dos cifra. Anto asina bo tambe por ta un di e posibel of e posibel feliz ganador di e premio cu nos tin den e lot aki. Nati ban pa nos invitado di awe. Nos invitado, mama dja bene benta culpa ei, ok. Nos wak nos invitado si ta den pipeline ei. Den background nos tin nos invitado hunto cu nos caba aki. Ok, si. Lon Montiel ta nos invitado di awe. Lon, con ta? Con bai? Feliz djadumingo. Con bai, con bai, Javier. Natalie, con ta? Tur cos bon? Feliz djadumingo bo san tambe. Danki pa bo tambe, Lon. Con ta cu mi baby? Den gran forma. Oh, si mi bin cu neki na oh, aki te bes bochincha, dus mi a laga den cas un rato. Ah, ok, ok, ok. Muchanan ta crece liye, no? Kiko no hasi wega yu, no hasi Sí. wega. Boso den kas. Culpa nan pasobra ta un temporada ku nos tambe tabata asina, dus. Ta wak Esei ta ta nan tur. berdad. Esei ta Sigur, sigur. berdad. Sigur, sigur. Lo, nos invitá bo despues ku siman pasá durante e programa yamá bo via telefòn kòrtiku asina i nos a kòmbersá, nos a disidí ku nos tin ku bai un poko mas deep den lokual ku Lon Miguel ta papia, Lon Miguel ta splika. Pero promé ku esei nos ta ban bèk un rato asin pa kolma oe mi mi ta den introduccion mi ta bisa di ora bo ta buskando videonan òf nos ta buskando e kasi di algun grabashon anto mi tin ku bisa bo ku den buskamentu di kos mi a bin topa ku un grabashon di bo na Pefijk. Un dje promé akshonnan segun mi na Pefijk ku tabata tin mi a bin dal den dje mi a pèrdè awoki per mi dilanti. I nan mi ta bisa e e mira kon lon a kuminsá aki. Anto awe hopi hende ta skucha, tende, stens, sigui bo i hopi mas. So laga nos ban bek un ratu e tempu di FFIK. Um, bo ta haña ku gobièrnu a kumpli ku bosnan despues di tur lokual ku bosnan a lucha p'e pa FFIK? Ah, ya. Pa mi ta sincero ku bo no. Gobièrnu no a kumpli ku nos ku nada. Úniko kos ku nan a hasi ta tuma nos hasi. Anto, bon ya, kual tabata un dje kosnan ku mi tabata sa kaba si. Paso bo ta mira ki ora un hende ta duna di su parti pa e kosnan kuminsá kana mas mihó. Anto, den e temporada ei, kual ta 2018, gobièrnu no tabata duna niun tiki interes pa FEFI keda abrí. Kiko a pasa ku e edifisio di FEFIK? Kon e situashon ei ta? Bo sa ki ta pasa, Natalie? Um, na sera FEFIK, nan a abri un otro skol den mesun edifisio. E skol yama Nilda Pinto Brievengat. Awaki. Bo komprende? Um, e lesnan ta kompletamente otro un les. E nivel di les tambe a baha. Aunke mi no a bai si no, pero um, di, di hobennan ku ta bayendo awaki, a bisa mi ku e lesnan ta hopi, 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 hopi abou. Ta kasi mesun kos ku les di basis, dus kos fásil fásil, kosnan ku ora e hobennan aki bai skol nan ta ni a gana di bai skol mes, pasobra e konan ta muchu fásil no. Bo manera anto e kos di mas erg ta ku e hobennan ta bai skol solamente dos bia pa siman so. Anto tres dia na kas. Bo manera esnan ku tin stage ta bai stage gewoon tres tres bia pa siman na stage, dos bia pa siman na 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 skol. Pero esnan ku no tin ku bai stage ta bai skol dos bia pa siman, anto tres bia pa siman na kas. Dus mas tantu na kas ku nan ta na skol ta tumando lès. Manera dus. Un porkeria total. Nada nada kompará ku Fèfik. Ta kòrda temporada di Fèfik, mi tabata bai skol di djaluna pa djabièrnè ku mi rooster ful yen. Bo mene? No tabata tin un dia ku mi ta kaba promé ku dies dos ora. E orario di mas di mas trempan ku mi tabata kaba tabata kuarto pasá 12. Bo mene? Dus, anto asina mes e temporada di Fèfik tabata tin 450 alumno. Studiante den kura di skol. Awor kere bo wak e kantidat di studiantenan ku tin den kura di skol ta ongeveer un doshen i piko nai. Dus asina mes den e doshen i piko nai e hobennan ta bai skol dos bia pa siman so ta tres bia na kas. Dus nan ta mas tantu na kas ku nan den kura di skol. Dus kompletamente otro fi lokual nan bai laga na Fèfek. Ta dos edifisio Nilda Pinto tin òf ta esun di Fèfek so? No, no, no. Um, Nila Pinto, segun mi tin tres. Nan tin okay. una, un, un, mi no ta, mi no ta kora koya me calle de saco, pero te queda den salinha, tras di winko nai, se da uno, awa que na bin que es un nobo, cual ta perfect, brivo gaat, do nan tin un den subisan tambe, tres nan tin. Sí. Mm. Anto cada un ta un nivel of tur ta mesmo kos? Um, mi ta ganhabo, segun ami, esun ku tin na, na salinha, cual ta cual ta tras di winko e nivel no tin mas alto. Une na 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 fefe ke e hobennan ah mi tenga ya na na Nila Pinto Brievengat mi tenga ya bueno e koko e hobennan ta ahí pa mi cuenta les no. También na manda e hobennan na lagere school bek dus. Den nan dos bo por compara esun di Brievengat ku esun di esun di Suffisant huntu si nan nan si ta riba e mesun nivel pero um, esun tras di winkel si den Saliña si completamente otro nivel. Pero kiko a pasa long ku tur e material, tur e maquinaria ku tabata tin na Brievengat di kual boso tabata hasi uso i siña di dje? Um, mi ta gaña bo, bo sa Natalie, e pregunta ei, mi ta bai keda debebe, pero mi ta bai busk'é pa bo si. Paso ami no a bai, ami no a bai um, um, Nila Pinto Brievengat. Ami a kaba Fèfik. Des ora mi a kaba Fèfik, mi no, mi no a sigui Nila Pinto Brievengat. Un manera, anto, um, segun mi, segun mi, un par di e materialnan a keda así, paso ainda bo ta hañaba ku un par di hóben ku ta bes ta siñando pa laser. Òf por ta nan a bin ku um, um, ekiponan nobo, aunke mi ta duda si, paso si ta asina i tin sèn e ora ei, pero semper nan a bisa ku no tin sèn. Bo komprende? Si no tin sèn, esei ta nifiká ku ta e mesun ekiponan. ku m'a bai laga na Fèfik, e hóbennan ta bisto usa nan awor. Wak nos ta kuantu aña despues, Lon? Mane? Kuantu aña despues nos ta? Esei a pasa 2018, 2 aña. 2 aña despues. Ya. Letterlijk. E ta interesante pa wak kon a Pero para. e tempu ei minister Koeiman a primintí ke ta bai lanta algu nobo pa boso, toch? Kon a para ke sí? Bo a bai un reunion tambe di konsulta nashonal ku bla bla bla. Kon a para ke kos nei? Ai no, kende tabata praches. Ku ta papia polítiko, papia nèchi. E e grupo, e grupo di hóben ku a bai kuné temporada ei, kompañá huntu ku e frou ku nos a bai, nos tabata sa adelantá ku e kos no bai bira nèt nèt nada. Nan no tabata tin ni nada, nada bon riba papel pretu ku blanku pa presentá na nos. Anto segun nan, nan por a kohe nos kabes abou, talmente ku nan papiamentu. Nan por nan por a pone nos cabeza abou debí cu nan tin nan tin stoel como mane loke nan ke pa pasa ta pasa gewoon. Unico cos cu nos por haci ta ta manifestando di un manera of otro pa nos bos resona pero al final ta nan ta nan ta move como mane dus no bira net net nada. Mi ta corda e temporada ey segun mi den e di tres of di cuatro dia di e manifestacion ku ex minister di enseñansa señora Merlin Alcalá-Wallé a bin na skol ku e tabata ke sinta ku nos ku ta na e kabes di e manifestashon e temporada ei a presentá nos un un a mi sa ku yama e kos el a el a presentá nos algu bisando nos ku ta kumbini nos a wòrdu pa e skol sera pa nan lanta un otro un otro skol na e edifisio pero Mientras e tabata splikando, e koleganan banda di mi tabata manera bai di akuerdo kuné ku lokual e tabata splikando. Bo a mira kon bon kon bon e politikonan ta papia. Bo a manera konvensiendo mi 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 kompañeronan. Na momento ku mi a bira puntra señor Alcalá Oley ku tur e kosnan ku el a lanta pinta riba bòrchi, duna splikashon di dje etcetera etcetera pa purba konvensé nos ku si tin si e tin nan riba papel pretu ku blanku e por a kontestá mi, e por a kontestá mi. Enton mi ta kere mas bien ku el a balotá nos komo hóben pasobra el a bai verwagt un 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 pregunta asina na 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 su persona. Un manera pasobra ora mi a puntr'é ku si e tin un rapòrt pretu ku blanku pa mi ku bo por garantisá mi ku na momento ku mi laga fèfik anto bai eens ku e skol ku bo ke bin pa mi ku ta mihó bo por a kontestá mi. Anto ya e temporada el a bisa nos ku E bo e bo presentá nos e rapòrt despues di un siman. Bo sa ke laga te dia di awe nos ta wara rapòrt. Niun hende no a brinka rapòrt. Entonces nos haña daks den wowo asina. Bo sa, ora ku m'a anunsiá awe ku bo ta bai trese ku nos, un hende di ku mi e tin gana di mira eindelijk un entrevista ku Long, Timothy, Johandry, Nene, Gwendel ku juffrouw Camila, Shamila. Sí. Esei ta juffrouw bo ke men bai ku bosnan den grupo ya bai reuní ku e grupo. Exacto. Sí, sí, juffrouw Shamila. Juffrouw Shamila, ok. Ko bai ku e otro hobennan aki? Bo tin kontakto ku nan ainda? Mi no tin kontakto ku tur. Joandry mi no tin kontakto kuné basta ratu, pero pa loke ta trata Nene, Timothy Woods, sí mi tin kontakto kuné. Ok, ok. No, no ta papia tur dia regular, pero na momento ku nos tin ku papia ku otro, nos ta komuniká ku otro sí. Ok, ok. Nan, nan No, a sigui kiko skol of e nan a hasi algu otro ku bo sa? Abli? Nan a sigui ku skol of nan a nan ta bai traha manera bo? Nene, segun mi awoki, no ta siguiendo ku skol. Nos a kaba skol aña pasá. Segun mi nene wak ta pela, ta pela. Como ne? Ta pelando, tempo di segun mi ta trahando, si, ta koy barco di, di turista que sei na mi no sa consigo kuné pa que sei. So, ne COVID ta drenta den wega sei na ela daña, ela daña pa hopi hende, dus mi no sa ku tema di tene ainda. Pero tema di segun mi tampoco no ta beno school tampoco. Lon, kiko e tur e desaroyonan aki a hasi pa abo? Ki ki efektonan ta tin? den abo su bida komo un hóben ku tabata studiando i ku a logra kaba FEFEK, pero kiko e impakto di tur e desaroyonan aki tabata ta pa bo den bo bida? Wak, e no tin e no tin un efekto pa ku ami dikon pasobra ami a logra kaba nèt nèt. Bo mene des pa ami e no tin un efekto pero Mi ta lamentá si pa e hóbennan ku meresé e oportunidat ku tin ku bin despues di ami. Omen esei ami ta wak, esei ta eigenlijk ta preokupá ami un tiki. Tiki no, hopi. Omen paso Fèfek a yuda mi hopi bon, mi por gaña. El a yuda mi hopi bon, mi a siña hopi na Fèfek, lokual ku mi no tabata sa ainda. Einan mi a siña, einan eigenlijk mi a bin desaroyá mi mes un tiki tambe den lasmentu ku mi por mi por las mi ta las awoki. Pero Pa loke ta trata e hóbennan ku ta bin awoki, einan mi punto preokupashon ta sinta paso pa loke ta trata SBO Nilda Pinto riba gata awoki no ta nada nada kompará ku Fèfi. Como e meneer ku bo bai laga enan tambe na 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 Fèfi kual ta meneer Maria, no ta bin un meneer asina fásil pa duna pa duna nos e lès òf duna e studiantenan e lès manera mester ta. Un meneer ku hopi pasenshi E siña p'e kos ei un manera dus un manera asina bo ta bini mas fácil. Entonces si nos a pèrdè diferente diferente dosentenan mas tambe. Anto ya, pero loke el a siña mi ta foral den área di polítika, pasobra nunka mi no ta tin polítika den mi mente, no tabata interesá mes den polítika, pero el a buta mi para ketu hopi den polítika. Anto mi ta kere mas bien mas hoben den mi den mi edat tambe, mas chikitu tambe, ku mi tin ku kuminsá para kete focus riba politica awoki. Paso pa loke ta trata nos futuro awoki ta mas bien den mannan di politica. Kumprende? Nos tin ku focus un tiki riba e politica, wak kiko e e e personanan ku ta sinta den gobierno, ki idea, kon nan ta bezig ta manehando nos pais. Comprende? Pero si nos ta biba ku e pensamentu ay no, mi ta wòrdu ku politica, loke tin ku pasa pasa, mi ta gaña bo. Loke tin ku pasa ta pasa bèrdat. Anto kual esei no mester asina tampoko. Comprende? Dus. Loke ku semper mi a keda ku un pregunta, ta bon ku mi tin bo awe nochi den programa, mi kier a puntra, pasobra bo a kaba skol, sinembargo bo tabata tin un tempu ku tòg bo a kai ya bou di kustodia di hustisia pasobra bo no a kumpli ku toke de keda segun nan a bisa. Anto am dis ta den bo proseso pa bo finalisá bo skol. Kon bo a match esei? Kon esei a bai? Desde ora nos ta papiando di loke a pasa e aña aki. Korekto. Ok, no, a mi me trae mi diploma kaba. Des mi diploma tabata firmá kaba, pero ki ta pasa? Um, e e direktor di FEFIC no tabata ke pa mi haña mi diploma. Como mi mi ta kere debí ku um, a manifestá um, kontra pa nan sera FEFIC, e ta e tabata un djesnan sigur ku no tabata masha kontentu pa ku esei, pero bo mira kon Dios ta grandi dikon. So nèt den e temporada ku nan mester a firma mi diploma pa mi ku tur eseinan, el a bira malu. E tabata ta hopi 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 malu te ku e mester a bai para te na Colombia. Mi no tabata problema ki e ta tin, algu den den stoma si. Hombre, mi no sa ki ta problema. Ah, e ta tin piedra, piedra na nier segun mi. Hombre, el a bai para te na Colombia. Anto einanan porta a habri pa nan hasi dam kabi firma mi diploma pa mi pa mi por a logr'é ai. Hombre, Dios. Ora mira kon Dios ta grandi, ora bo hasi kos, ora bo hasi kos di bon boluntat, e ta bin bek pa bo. Hombre, Dios ta besei m'a logra mi diploma tog tog. Ku esunnan ku no tabata ke of ke mañe tog, si ta konta. Ja, ja. Anto e asunto tambe ku e e e e e una bes pa trese dilanti mi ta bin mesora riba dje ku nan a bisa ku ta pa motibu di toke de keda nan detene mi, si no ta bèrdat, paso for di atardi eigenlijk m'a tende kaba ku nan tin plan di detene mi. Komene? Pues hendenan ku hopi hende no ta bai verwagt, nan mèldu mi kaba pa wak mi kaya bon paso nan tin plan di detene mi. Bueno, des no ta un tin cuestion paso mi tabata den toque de no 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 no. So mi conoce hende cu tabata den toque de queda mes anochi ey cu polis a haya nan laga e bay gewoon. Bueno, des e cos tabata simplemente ami. No ta no tin cuenta di toque de queda. Des laga nos aclara esey tambe. Ok, ke men, pero, pero e detencion ey, so mi no a sigui bo inan despues. Um, a base di kiko nan a detene bo ori? Um, manera mi a comprende cu ta a base di um, paso mi, na primer lugar, paso mi ta, paso mi tabata e lider di e um, manifestacion. Anto um, incendio ku Disturbio. Disturbio, exacto. Oh, Meneer, ok. Cual mi tin niks te maken cu niun di e cosnan. Dios ta por nada detene. Ok, ok. Ban un tiki riba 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 kon bo ta mira Kòrsou komo un hóben den momentonan aki long. Kon abo lo bisa bo ta deskribí Kòrsou um, komo un hóben? Nan ya bo, e, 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 e situatie ta hopi kompliká, bo sa, pasobra tin hopi kos ta pasando rondó di nos. Di kon mi ta bisa bo? Mane awor aki e asuntu di Covid aki, hopi hende ta probechando di e situatie pa kumpli ku nan plannan maligno pa kuné. Ku mane, si bosnan ta volg bon tur dia kiko ta bes ta pasando, aunke mi no tin e tempu sufisiente, pero kada un momento ku mi a mi ta wak si. Um, nos ministernan sigur ta bes ta probechando di e situatie paso tin Covid awor aki. Como mane, anto ami ta wak asina ki simpel. Tiki tiki nan ta biniendo ku nan plannan maligno dilanti. Pasobra nan ta bin ku nan ta bin ku e e e e sifranan di covid. Tur dia, un dia ta mas tantu, un dia ta mas abou, un dia ta mas tantu, un dia ta mas abou, of tin dia ta subi bira mas hopi mes, pa spanta hendenan, pa hendenan puta nan atencion riba covid. Anto djaki banda, debí ku nan sa ku hendenan no su focus no ta riba e e situacion actual des rondó di nos cual ta gobierno, nan ta probecha di hasi malu, mane laga nos ban mesora riba e parti di e ley ku nan ke trata mañan ku Dios ke den parlamento. Nan a cancela e reunion. Nan a cancel'é, no? Sí, nan a cancel'é, sí. Nan a comand'é algo asina, sí. Danki Dios nan a cancel'é. Ok. Dikon nan a cancel'é bo ta kere? Debí ku riba social media kaba nan mira ku siudadanonan no ta niun tiki kontentu ku e lei aki. Kuma nan do nan a purba di push'ele p'e bin dilanti debí ku nan sa ku e siudadanonan su focus no ta riba e situashon di gobièrnu ku tur eseinan, ku desishonnan ku tin ku tuma, etsetera, etsetera. Tur hende su focus ta riba covid. Anto einan mi ta bisa, einan ami ta mira ku e situashon aktual awoki, ami komo hopi ta wak e manera ku mientras no tin e gobièrnu ku ta sinta aki ku mando riba e stul ei, anto ku si otro aña ku Dios ke, si nan tin ku bolbe gana elekshon, Kere mi, nos no ta bay mira adelanto den nos pais, ni financieramente, ni na ni na economia, nada nada. Atraso nos ta keda bay, atras, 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 atras. Enton ki ta pasa? E firmamento cu tabata tin lastu ey, um, pa Hulanda tuma Kòrsou shete aña over, kere mi, esei tabata un di e pió decisionnan cu nos gobierno por a tuma. Omo mene, mi sa ku nos ta nos ta um, um, loma pa muraya, nos no por hasi net net nada, pero nos tin hendenan studiá, kapasitá na Hulanda mes ku ke duna Kòrsou un man ku plannan nobo, pensamentunan nobo, manera kon pa purba pa sali for e krisis aki, nos ta neglishá nan. Bo comprende? Ora nos neglishá nan, nos ta bai, nos ta bai um, eens ku Hulanda debí ku ta Hulanda tin e sèn. Anto, siendo nos ta na altura, nos ta mira duidelijk ku loke Hulanda ta bezig ta hasiendo awor ku ta abusando di poder, pero nos no ta wòrdu ku esei, nos ta focus kon weg pa hundi nos akinanan. Bai eens ku Hulanda, laga e tuma over, anto ora e tuma over, e si tin su plan pa aki sinku, seis, shete, ocho aña, mi no sa kuantu aña pa ku nos akinan òf pa ku Kòrsou. Anto esei nos ta, esei nos ta, esei nos no ta focus riba dje. Ones, ami ta mira nos, abli? Ora bo bisa esaki nan no, no tin un kaminda ku ta nos mes ta laga kos bai, paso al final e hulandes por bin ku su plan, pero si nos hendenan um pone pia abou i bisa esaki mi no ta asept'é, anto pone pia abou realmente ta yon kaminda ku e plan no por sigui tòg? Bueno, si natural, si mi ta duna bo rason, hopi kos ki nan na bèrdat ta nos mes ta laga pasa bai. Ku manera paso en bèrdat manera bo bisa ku si nos bisa esaki nos no ta asept'é, Javier kere mi, hopi hende no ta kere den manifestashon. Manifestashon ta algu ku ta yuda. Bo su manifestashon ta buta gobièrnu, Hulanda òf internashonalmente mira ku e pueblo ta hopi malkontentu ku e maneho di gobièrnu. Bo kual ta kompletamente kontrali for di e manera ku e pueblo ke pa e kosnan bai. Bo manifestashon ta algu ku ta yuda signifiká ku en bèrdat ta nos mes ta permitiendo pa e kosnan aki pasa. Mi ta bai ku un ehèmpel riba 24 di yüni ku a pasa ora nos tabata tin e manifestashon. Pueblo a lanta, pueblo a mustra su malkontentu. Nan no bai verwagt e kos a bai bira asina. Ami tampoko, mi ta bisa bo serio, ami tampoko no bai verwagt e kos a bira asina. Pero Natalie, nan bo ta mira ku tin hende su kani a yena, nan no por mas. E situashon tin nan kansá. Ami ni abo no ta den ningun di e siudadanonan aki su sapatu pa bo sa kon duru e sapatu ta primi. Bo manera? Anto einan bo ta mira ku si tin algu ta bende robes, anto ku si pueblo disidí uni, mustra su malkontentu, pa mustra gobièrnu ta manda un un manda un mensahe tambe pa Hulanda, te nan na Den Haag pa nan mira ku e no ta aseptabel, rumannan kere mi, e ta yuda, e ta yuda. No ta eksistí un manifestashon no ta no ta yuda. Bo stem, bo bos mester wòrdu resoná, mester. Bo mende si no ami tampoko no ta kere den manifestashon ori, si no ami tampoko no ta bai permití bo subi kaya pa manifestá. Bo mende pero úniko arma ku mi tin awoki pa kombatí gobièrnu ta manifestá, nada nada otro. Bo mende pasobra ta un derecho ku mi tin riba e pais aki. Awor, kiko lo bo bisa esnan ku ta pensa ku si, pero bai mesa bai papia, sinta dialogá? Ki lo bo bisa nan? Abli, mi skucha bo bon, Javier. Ki lo bo bisa esnan ku lo bisa bo si, pero bai mesa bai papia, en bes di manifestá, mihó bo busca modo di aserká pa sinta na mesa papia. Anto, si mi duna bo un par di ehèmpel, Ama eksperensiá manifestashonnan di fi tempu di Wiels, m'a eksperensiá manifestashonnan tempu di Godett, tempu di Pierre, último añanan aki refineria Isla, mi no a mira realmente ku ningun a gana e bataya. Al final nos ta kedando mesun kaminda ta manifestá. Anto kilo bo duna pensamentu rei en bes di manifestá kada bes asina, buska un otro un otro un otro invalshoek ku nan ta bisa, bai papia na mesa. Pasobra bo ta kita pasa, mi ta kere den dialogashon, pasobra mi ta kere ku ta esei porque mi a dialogá tòg huntu ku gobièrnu tòg. Mi ta kere den dialogashon komo laga, pero mi ta bisa bo un sinsero di mi manera di mira e kosnan pa ku e gobièrnu ku nos tin sinta aki, bo no por bo no por dialogá ku un hende ku bo no tin konfiansa den dje. Bo tin ku dialogá ku un hende ku bo tin konfiansa den dje ku na ku ku na manera ku ora bosonan kabi dialogá, sea ami òf abo òf nos tur dos mester keda konforme ku e dialogashon. Bo komprendé? Mi ta kere den dialogashon, pero no ku e gobièrnu aki. Mi ta sinsero ku bo pasobra mi no tin niun tiki konfiansa den dje. Pasobra ta mayoria bia, mi ta kòrda mes, mi ta kòrda mes e e dia ku e manifestantenan ku tin e trùknan grandi a bai dialogá na Fòrti huntu ku Men Press, ku Steven Martina nan aki tur. Nan dialogá over di subida di kombustibel promé ku nan a bai manifestá na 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 Seru di Seru di Seru di Ararat, ja. Ararat, sí, Seru di Ararat plus Parera. Parera, exacto. Mm -hmm. Pero ora, bo mester mira kon e dialogashon a bai. E dialogashon a bai di un manera ku nan mester a skucha despues ku e ta bai di asina si òf no, nan no a skucha nèt nèt nada. Siendo den e dialogashon nan a buta duidelijk ku si nan no tal tal kos, e ora ei Gobierno ta obliga nan tuma un otro decision. Cual e otro decision a bay para bira ten manifestacion. Bo comprende? Dus, mi no por dialoga cu un gobierno cu mi no tin confiansa den dje. Mi tin cu dialoga cu un hende cu, na primer lugar, mi pueblo ta sinti, pasobra mi tin sigur cu mi pueblo no ta sinti e gobierno aki. No tin conexion pa cu nos cu e gobierno cu dicen ta awaki. E gobierno ta awaki obliga, forsa. Un gobierno forsa nos tin. Ora bo wak e realidat, ta un gobierno forsá nos tin sinta einan. Bo mene ku un gobièrnu fòrsá bo no por dialogá nada kuné pasobra loke nan ke ta pasa. Bo mene dus nan por hunga ròl i hasi manera ku ta masha bon polítikonan ta laga bo bin sinti nan nan papia ku nan dialogá ku nan pèrdè bo tempu pero al final ta manera nan ke kos ta bai. Bo mene dus e ora ta pèrdèmentu tempu ta si e ora ei si manifestashon no ta yuda dialogashon ku e gobièrnu aki tampoko no ta yuda. Dus ami ta buta nan riba e mesun skala. Anto ahorita kiko ta e solushon? Mi ta gaña bo, den momentonan aki, ami ami no mira ningun otro solushon ku ta manifestá te ainda. Por ta tin un otro solushon, esei no a bini na mi kabes ainda, ni mi no a wena den mi kaminda tampoko pa bisa mi ainda. Bo sa ke ta pasa mutu ei? Na lugá di manifestá, nos por hasi tal tal kos ku por ta por yuda. Ami a wena asina, ni mi a un idea asina. Te na momentonan aki, ami tin manifestashon den mi kabes ku ta un di e armanan ku nos komo siudadano por usa riba e pais aki ku ta legal pa bo bos sea resoná. Un manera? Por ta mi ta hasi un pregunta na bosnan dos, bosnan dos tin un otro idea òf un otro pensamentu ku por tin algu na lugá di manifestashon ku lo por yuda nos den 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 e sirkunstanshanan ku nos ta den awor aki? Tin na ami no hay niun. Ningun aña mi Ja, dilanti. ami pa bisa bo sinceramente na Hulanda aki nan ta manifesta tambe. Ja, pero nan ta gusta traha petities. Anto ta un kos ku mi a mira ku ultimo dianan na Kòrsou a kuminsá bai in ku bo por firma petities ku bo ta demostrá ku bo ta kontra di un kos pasobra esei ta firma no. Gobièrnu no por neglish'é. Esei ta zwart op wit. Gobièrnu no por neglish'é i e tin ku tene kuenta kuné. Ta p'esei mes e situashon di knip bai a para un ratu i mi a mira dos petitsie ta rònt awor aki tambe en kuantu di e landsverandering ku nan ke ke bin kuné awor aki. Dus esei tambe ta un forma ku bo por demostrá bo um, malcontentu, anto ainda mas e ta mas fuerte eigenlijk, pasobra bo tin firma di e hendenan ku su ku ta votadó, ku ta legítimo, dus bo no por bai tapa bo wowo kontra di dje. Dus manifestashon ta na lugá, pasobra awe mes mani ami a um, para ketu un ratu na situashon ku tabata tin na Alemania, pasobra nan tambe ta bezig ku um, COVID i ku leinan, Dus tabata tin un manifestashon bastante grandi na Alemania, bata precisamente na Berlijn. Anto um, Franca, Fran, Francia no a stop ni un dia ku nan manifestacionnan, no. a keda gewoon constantemente, Bélgica. Dus e kos ta un kos ku ta, laga nos bisa, ta mundialmente. E hendenan ta laga nan, um, laga nos bisa, bos i nan ja, desprecio pa e, ami ta bisa e wereldorde nobo ku nan ke introdusí riba e mundu aki. Ok. Ami, ami, mi tambe ta kere e parti petitie aki ta un di nan ku ta nobo word aki, ma kaba di hinka pa nos uh, volgersnan por mira den komentarionan e petitie ku net a menshoná awor ku nos a mira awe ka sali, sali pa relashoná ku e E uitzonderingswet ku nan ke pasa, anto te ku awor aki pa mi wak e tin e tin seishent ochenta i nuebe, el a bira mi dilanti kinanan hende ku a firma e petishon aki. Pero tin Nos dos a entrega nos derechonan, Mi tin ku nos bisa bo privasidad, ni mi tin nos ku bisa bo demokrasia. mi tin ku bisa bo sinceramente Javier ta dos tin, paso ayera tabata tin tin un tin uno anto awe m'a mira un otro ku un Ok. otro nomber ku ta esun ku ta tras di e petishon, dus dos tin si. Ok, Anto mi no ok. sa kon leu nan ta, niun di dos. Pero e Ok. hendenan ta bezig ta bisa no kategorikamente na e tipo di e asuntunan aki i den sierto sentido nan tin nan rason. Ja. Ok, wou, mi no ta, mi no ta balotá e, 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 e firmamentu, algu great kon bo laga, pasobra bo tin ku respetá firma di hende. Mi ta bai bèk den tempu di Fefik, mi ta kòrda ku e temporada ei tambe nos tabata tin un akshon di firma, te ku um, um, kamba sindikato ke atrobe? Sindikato di um, Um, esun ku Leo Plantijn e ta presidente di dje. Um, Citec. Citec, te ku sindikato, te ku sindikato Citec ei tabata yudando nos kuné. Nos a para pidi firma um, um, den kayanan di Saliña, kayanan di Punda, Kotrobanda, ku tur eseinan, pero al final e temporada ei no a yuda nos ku net net nada. No, pero esei ta, esei ta un diferensia na Kòrsou, no? Pasobra mi ta kòrda E grupo di KFO tambe a a a rekobrá basta firma, miles i miles di firma Miles. relashoná ku e situashon di independensia. Al final no a yega na e reunion o referèndum. Mi ta kòrda kinan petishon ta presis riba e akshon aki, pero tabata realmente miles i miles i miles di firma. No lubidá ku Gerrit Schotte tambe pa ku reforma tambe tabata tin un strategia di firma masha hopi hende mes riba kaya tempu ta kolektá firma, pero te ku awe nos no a mira gobièrnu respetá esakinan. Por esei ta nos gobièrnu di Kòrsou semper bai ta laga nos bisa aktua otro. Enton no ta esaki pasobra esun di reforma tabata esun promé Ku ku esun ku tin sinta aki tampoko no a respetá e tempu ei e kantidat di firma ku a yega na dje. Awor, Lon, mi ke sigui bai ku un ratu, mi a puntra bo kon bo ta mira e situashon aktual na Kòrsou pa hóben. Kon un un hóben adulto ku a kaba di kaba su skol, kon bo ta hasi saka bo dia na Kòrsou den e situashon aktual? Kon e hóben ta hasi kos? Wene, abo den bo kaso no sa bo ta esperamos, pero e hóben ku no tin trabou, kon e ta hasi drei na Kòrsou aktualmente, Lon? No, mucho bien. Na ya, bo, e situacion ta un situacion hopi vervelo, ah. Wa, mi ta bay cu dos, mi ta bay cu e parti bon y e parti menos bon. Di un hoben mane ami, di mi edad of mas chiquito cu mi. Cual bo ke mi ke prome, parti bon of parti menos bon? Cual cu bo ke? Wa, mi ta cu e parti menos bon prome, ya, ya no ta serie bon. E parti menos bon ta ku no ta yaba ku tur hoben tin e pensamentu positivo. Of no, pensamentu positivo no, e e e e e wara wara. No ta yaba ku tur hoben tin e e como explica bo so? E pasenshi? E pasenshi, ate ku e amo danki Natalie. E pasenshi pa para warda riba un trabou nobo òf pa para buska, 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 buska. Òf bo ta haña bo ku hóbennan ta pèrdè, pèrdè speransa mulié un manera, di un manera ku ora nan mira ku nan a bai solisitá aki, nan haña nò, solisitá aya, nan haña nò, dos tres kaminda mas, nan haña nò, pa nan gewoonweg bida kaba. Loke nan hasi pa nan ta bon, basta nan yega na sèn. Okomentu mayoria bia ora nan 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 yega na e pensamentu ei al final e konsekuensia ta konsekuensia malu. Sea sea nan ta wòrdu será òf òf despues nan ta haña nan ku problema, e ta bira kaso di tiramentu, e ta bira kaso di matamentu. Bo komprende? Dus e e e esei ta e situashon ku nos ta den awoki ku e hobennan ku ku no tin pasenshi, ku no tin perseveransha, bo komprende? Ku hobennan ku ménos fe. Kiko ta pasa nan? Di otro mana, bo ta yaba ku hobennan manera ami, ku ora mi bai solisitá aki haña no, solisitá ahi haña no, mi ta buska di un manera otro tòg pa yega na un zak gèld. Dus un manera positivo. Danki Dios aki nan na Kòrsou nos tin hobennan ku ta hopi kreativo, hobennan ku ta kere den nan mannan. Hopi hoben aki nan ta konta pa grandinan tambe. Akina nan mannan ta yudando nan wòk pa nan yega na algu di sèn, pa nan por biba. Bo mane, nan mente kon pa pensa. Di un mana Covid ta bin, mi ta gaña bo, el a bin siña hende, hopi hende wak kon pensa riba e otro nivel di bida. Bo mane, anto e ta dunando hopi hende e speransa tambe pa kuminsá pensa mas leu, wak ku si e porta aki a sera pa mi di kaminda mi tabata ta tur tempu ku a bai bon. Ku mi ta tin, mi ta tin sèn tur ora, tur dia, tur luna, ku mi ta tin falta di nèt nèt nada, el a ser pa mi, mi ta haña mi obligá pa buska un otro manera pa pa sigui biba. Pasobra bida ta sigui kon ku bo wak e. Covid ta algu, ta un ta un realidat e ta. Bo mende? Dus e hóbennan ei tambe tin, pero ora bo bai wak e, e bon ku ménos bon, e ménos bonnan ta muchu mas tantu ku e hóbennan ku tin e pensamentu positivo, ku e fe grandi pa logra. Ounke no ta tiki, pero pa nan tin algu den nan saku, sea ta un tiki òf hopi, pa nan ta satisfecho. Como di e problema nos ta awor. Nos tin e hóbennan ku e pensamentu ménos bon awor i mas tantu ku esnan ku e tin e pensamentu bon òf ku e fe ku un dia kos ta bin drecha tòg. So ya, mayoria bia mi eksperensia tambe debí na amistadesnan ku mi tin, hopi ta pèrdè pèrdè. fe un be. O manera dus, manera nan un no, pa nan kaba e no ei ta rest di nan bida. O manera de, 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 esei eigenlijk de e, e situashon hopi vervelend ku tin den último temporada aki. Vooral den maart bin ku e wòk ora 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 covid a presentá. El a bin eskalá mas tantu. Ja. Awor bo ta mirando, bo ta mira ku paso próximamente ta bai tin elekshon. Anto na mi bisa tur partido paso ta usual tur partido den e periodonan aki tin hubentut i enseñansa na pechu. Bo ta mira ku aktualmente tin e kos aki tin seriedat den den e e kampaña aki ku tin sierto partido ku si lo bai duna realmente atenshon na hubentut i tambe enseñansa? Um, wak, tin partido si, tin partido no. Como no tin, mi no a evalua tur tur bon bon ainda, pero mi tin un tiki tempo ainda pa evalua nan. Pero di esunnan ku mi a evalua tin si, tin no. Bon manera anto, um, menshona nomber, mi ta sigue gewoon. Pero prome ku bo sigui, a base di kiko bo ta bisa si, tin si, tin si, tin no? Kiko ta e kriteria ku bo ta usa pa bo por yega na e definishon ei? Wak, um, di e manera kon nan a bin ta presentá no. Wak, den e kas aki, wak, bo no por bisa ku bo por konfia òf bo no por konfia. Pasobra ta dos opshon bo tin. Sea bo ta konfia òf bo no ta konfia. Oko manera Dios, bo tin ku hasi un di nan dos tòg. Kon ku bo wak e dia ta yega ku bo tin ku hasi un di nan dos tòg. Oko manera Dios, um, di e manera kon nan um, dos, tres a bin ta, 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 ta presentá dilanti, kon nan ta splika nan planesnan pa ku futuro. Bo ta para ketu, bo ta bisa, esaki no ta mustra malu, pero mi tin ku wak un tiki mas promé ku mi konfia den dje. Bo komprende? Anto, asina mi ta bisa wakina na awòki. Tin di nan ku mi ta bisa, ai no, el a sali malu kaba. Bo komprende? Dus, tin si, tin no. Dus, mi tin, tin, tin un tiki konfiansa ainda. Oh, na bisaba si. Mi no hay un bom bom ku a bin awòki pa konvensé mi. Ome long, esaki bo tin ku bai tur tur p'e. Den esei mi no mira nèt nèt ainda. Mi no mira nada nada dje esei ainda. Pero tin si ku mi konfiansa tin te dje mes, mi ta bisa no, no bai, no konfia lihe lihe, evalué un tiki mas long. Bo komprende? Dus, tin si, tin no. Ta besei mi ta bisaba asina net. Ok, ok, ok. Abo lo ta un di e hendenan ku lo bisa mi, mi ta dispuesto na motivá hóbennan pa bai vota e, e próksimo elekshon? Kombola, kombola, sigur. Si mi stima mi pais, si mi stima mi habitantenan ku ta forma parti di mi pais, kombola mi ta hasié. Hombre, pero mi tin ku, mi tin ku evaluá bon promé. So mañana ku Dios ke, ora mi bisa òf motivá mi siudadanonan òf mi bròdernan, hóbennan ku ta kere den mi, no rumannan, boso vota pa tal partido, wak bon, esaki ta esun. Anto mañana ku Dios ke no resultá bon, al final mi bisa lòn tabata manda mi. Kuma nan mi ka yami ke koe no. Pero kisas bo por motivá nan pa bai vota sin duna nan kua partido ku nan tin ku vota p'e tambe. Sí, Esei tambe sigur. un opshon. Bo a vota, ami ta motivá tur hende bai vota. Homenes no keda sin vota no ta un opshon. So ora bo keda sin vota, e voto ta bai pa un partido por ta ku bo no ta ke vota p'e. Homenes des, ami ta motivá tur hende bai vota gewoon. Tur hende bai vota, no keda sin vota. Homenes ta bo derecho ta. Tabata disidí pa ken bo ta vota. Vota pa esun ku bo ta kere den dje. Vota pa esun, no vota pa un hende tampoko, esei tambe mi tin ku mi tin ku mi tin ku trese dilanti. No vota pa un hende ku ta ofresé bo kos tampoko. Duna bo kos djis pa abri bo wowo. Wak, tin un sierto lider polítiko na woki, no? Debí ku nan ta mira ku hopi di nos ta den, e pais ta den krísis, anto tin hopi hende ku no por sali for di, for, for di un buraku, nan ta bin kumpra hende ku kos. Bo comprende? Nan ta bin kumpra voto. No ta, e no mester ta asina tampoko. Fogo riba bo dignidat komo hende. No bende bo voto pa kiko ta. Como e cos ei mi ke mi ke mi ke trece dilanti anto un cos tambe como a bisa Javier siman pasa ta anke Dios mi ta den aire awor cu mi mes por trece dilanti rumannan prome cu bosan vota no scucha cu aki hopi hopi bon no ta pasobra mi ta hoben cu mi ta mas chikito cu hopi hende ta balota manera di pensa of manera di wak cosnan si bo no ta kere mi Por ta ora e live ki kaba bai sinta analis'é bon pens'é bo mes. Nos ta den porta di elekshon. Bo ta yaba ku hopi hopi partido ta bisa ta kampañando awor. Promé ku bo hinka bo konfiansa den un partido, buska pa sa ken ta pará tras di e partido. E kos ei ta un kos hopi importante. Dikon? Pasobra tin hopi hende ku metanan maligno ku hopi sèn ta pará tras di partidonan. Bo por manera? Anto kere mi ku si sierto dje partidonan si nan gana, no ta nan ta tuma desishon. Ta hendenan ku tin sèn tras di e partidonan aki ku ta manehá, ta nan ta disidí kiko ta pasa. Bo por manera? Dus focus, buska pa sa ken ta pará tras di partido. Como esei ta un huiswerk di ami na promé lugá komo lon, anto e ta huiswerk pa tur e siudadanonan tambe ku ta forma parti di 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 Kòrsou kinanan ku por vota. Focus, buska pa sa ken ta pará tras di e partido ku bo ta kere den dje. Pa mañan ku Dios ke, ora e partido ei gana, Anto, tur e kosnan ku tur hendenan den partido a primintí ku nan no por kumpli, ya bo sa dikon kaba, dikon nan no por kumpli ku e kosnan ei. Pasobra ta e hendenan ku ta pará tras di nan ku metanan maligno, plannan maligno pa ku e pais, pa nan so bai dilanti, pa e pais keda pober, pa e hendenan keda pober, ta nan ta wòrdu benefisiá. Abo komo siudadano di e pueblo ku ta konfia, depositá bo voto den e partido ei mes, bo mester keda tras. Poi tambe ta un punto hopi hopi importante ku mi ta ke trese dilanti. Bo ta manera pisando ku bo sa di un kos. Wak, no, no, no direct direct, pero mi feelingsnan no sa laga mi na kaya nunka. Te ainda no tin un biaha ku mi a sinti un kos adelantando ku e no a kere sin pasa. Mi feelingsnan no ta kos ku sa laga mi na kaya nunka. Nunka, nunka. Te ainda, den mi 24 aña di edat, e no a laga mi na kaya nunka. Anto mi amistadnan djaserka sa di mi tambe. Bo mende, no ta un kos, no ta un kos nobo. M'a puntra awe siman pasá, pero mi oe kere mi tin ku ripití e pregunta aki awe. Kuantu partido a a benta yo bo pa subi lista i ki tabata e e ofertanan ku bo tabata haña? I ta tin hasta bisa ku no bo ta bin ku bo mes partido pa elekshon próksimamente wo. I tin un lista di mayoria partido aki, pero mi no a miraba ainda riba dje. No ta bo no ta bai mira mi tampoco, Javier. No ta bai mira mi tampoco. Wak, mi ta gaña bo. Por lo ku mi konosa mi pregunta, na trabou kaminda mi ta traha, wak, ta un ta un kaminda públiko, dus tur hende ta drenta sali gewoon. Ku ta un pregunta ku mi ta tene tur santu dia. Te ku awe. Bo tuel bon. Den kua partido bo ta bai? Ku kua bo ta bai? Tin ta bisa mi, no, bai ku, bai ku tal i tal. No, bai ku tal i tal. Poko manera anto, niun hende ta disidí den kua partido ami ta bai. E partido ku ami ta sinti pa bai, mi ta bai kuné, òf di mi bai, mi ta bai ku mi mes partido. Poko manera, es asina ei, si simpel echo ei ku deskonfiansa ku mi tin den personanan ku ta hinka nan kurpa den politika, pensamentonan malu. Comprende? Dikon wak? Ora mi bai wak bon, di foi 2018 ku nos a manifestá na na FEFIC, bin ku e awoki, si mi tin ku bai wak bon, sigur un dies nai. Sigur sigur, sin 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 tin ku sin tin ku gana, sigur un dies nai. Nobo ku tur. Nobo ku tur. Nobo plus bieu. Tur dos. Na ofresé bo number kuantu tambe? Ablief? Na ofresé bo number kuantu tambe? Como laga tin ofresé mi number dos riba lista. Tin ofresé mi number dos riba lista. Mesun kos ku mi a bisa tur, mi ta sigui bisa nan. Mi no ta kla pa drenta niun partido polítiko ainda. Wak, ami ta wak asina aki, Javier. Si e tin ku pasa, trempan el a pasa. Ku manera paso destino ta den mi man, mi ta mi ta mira di mi dilanti, mi sa ki ta bay pasa, ta Dios so sa. Pero n'e momentonan aki te ainda mi no tin niun butaku mi ta bay drenta. Ku manera, p'e simpel echo ku mi ta bolbe bin kuné dilanti atrobe ku mi no ta kla pa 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 drenta politica. Mi ta bisa studiando djafó. Mi ta prefera 10,000 bia pa kometé fayo pafó di polítika, pa mi siña for di dje i ku mi komo i ku mi kometé den dje. Bo mene? Pasobra ora mi kometé aki fonan, mi ta bin haña e mesun nòmber ku si mi kometé eiden. Bo mene? Dus, ta bes mi ta preferá tuma mi tempu gewoon pa mi mes, ta bes mi ta bai studia bin bèk, anto na momento ku mi sinti ku mi ta kla, e ora mi ta bai. Bo mene? Pero na e momentonan aki no. Anto, atrobe mi ta bolbe bisa, mi no ta sufisientemente kapasitá tampoko pa saka Kòrsou for di e for di e buraco ke ta aden aki tampoco. Bo mende? Dus mi tin hopi di mira ainda, mi tin hopi di siña ainda pafó, prome ku mi disidi bisa no ku mi ta bai drenta awor. Pasobra kaber mi ta bisa abo real gewoon. Natalie tambe. Ami no, dia mi disidi drenta no, ta paso kos tin ku pasa. E kosnan no por keda mesun kos. Kuater aña no por pasa ku e kosnan ta keda mesun kos. Pasobra ku mi ta biba mi bida diariamente tur dia wak aki dos luna no mi no por ta mi no por ta e mesun long ku mi ta aki mi mester a logra algu mi mester tin un algu nobo un kos nobo aña bolto mi no por ta e mesun long ku mi ta aki mi mester a logra algu komende sea mi a kumpra un auto mas o komende of mi a kumpra un kas un kos asina bo mester biba ku vishon bo mester biba ku plan plan pa logra o komende si bo no tin nada na mente no. Como ke logra kiko? Al final aña ta sera bo abri bo, sera bo abri bo, bo ta para mesun cos enton ki bo yuda e pais cune? Bo yuda yuende cu nada. Bo como mane ba yuda bo mes di di cobra djes pico milelo pa luna, nada, nada, e coy so bo yuda bo mes cune. Enton al final ora bo bay wak, no ta esey mes tin intencion tampoco. Pasobra bo tin miles di hende cu a confia den bo, para bon confiansa ta algo no cu bo tin cu balora di hende. Poco hende pone confiansa di hende. Bo comprende? Pero si bo no por balora confiansa di hende no, brother, kere mi, no ta bai bo ponte bida. So tur hende ta cuminsa wak bo skens dwars. Cual no mester asina, hende ta wak bo stret, como un hende stret, un hende serio, un hende cu nan por sigui confia den dje. Comprende? Anto, mientras mi no tin capacitat pa yuda mi pais sali for dje buraco aki, mi ta respeta tur hende su confiansa cu nan tin den ami pa nan wante un rato. Na momento ku mi sinti ku awor ki mi por yuda e hende ku ta bai konfia mi, ey, awor mi ta bai. Na momento ku ora mi bai, ku mi logra, mañan ku Dios ke mi por bira wak patras i bisa e hende ku konfia den mi, wak unda nos tabata ta, wak kon nos ta awor. Sí, ney. Di pobresa mi a bini. Bo comprende? Mi sa ki ta po, pober, um, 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 pobertat. Mi sa ke koi ta. Dus mi por tali for e kos ey, drenta den un bida di politica, kobra bòshi sèn pa luna, siendo mi tin amigunan, amiganan, ser kerinan di baki fo ku no tin manera di kome tin dia. Bo mane? Ta bai asina ei. Sea mi ta drenta kobra e sèn pa luna, am am hustamente di un manera ku mi sa ku mi no ta kobr'é por nada, e hendenan, ser kerinan di mi ei, mi ta riba e ruta pa yuda nan òf mi no ta hasié. Na momento ku mi no por, mi ta keda for dje koe. Awor long mi mester bisa y sinceramente cu mi ta scucha un hoben pero cu cu ta madura den pensamento y cu ta usa sabiduria pa formula su opinion y formula su palabranan cu e ta expresa cual mi ta admira masha hopi mes mi mester bisa bo eerlijk cu mi ta mira un desaroyo di adelanto masha fuerte mes den den bo cual mi ta hopi contentu pasobra esey ta nifica cu bo ta preparando bo mes pa un dia bo haci locual cu Dios a prepara bo pa bo haci. E locual cu abo tin ey ta un cos laga nos bisa cu nos nos tur lo mester tene. Bo tabata ta rondona di algun hoben. Unda nan ta? Kiko ta di nan? Nan tambe ta haña e desaroyo ku abo ta eksperensiando awor aki? Nan tambe lo bai ekipá nan mes pa asina mañan ku Dios ke nos tin un generashon nobo ku lo por un dia tuma e mandato di e pais? Natalie ke men e hobennan ku mi tabata rondoná rondoná di dje un par di luna pasá. de, durante di e manifesta, di e dia di Entre manifestacion. otro, entre otro, pero bo tin esunnan di Fefijk tambe, esunnan di, sí, ta tur, toch? Sí, aunke no ta tur mi tin contacto kuné ainda, pero um, Mi no por bisa bo ku ta hóbennan ku ta pensa malu. Si mi ta bisa bo real gewoon. Te ainda pensamentu malu òf ku ama sinti ku nan tin un vibrashon pa hasi algu malu te ainda no. Mi no por bisa bo tampoko ku nos ta bai den e mesun direkshon tampoko. Pero mi deseo ta si pa nan tambe bai den un direkshon asina, si ta sigur. Bo komprende? Pero mi tin mi tin mi tin un speransa tòg tòg si. Un kos mi sa ku mi ta para mi so. Anto mi sa tambe ku hopi di nan ta wak na mi tambe pa sigui. Anto si esnan ku ta wak na mi pa pa sigui keda ku e bista ei, mi ta gaña bo no tin un gran kantidat si ku bisa bo ku bo ta bai garantisá Kòrsou mañana ku Dios ke ku e lo tin e mihó hóbennan, pero lo bo tin basta un par tòg si ku tin e pensamentu positivo, e mindset pa logra, e mindset pa mira e pais bai dilanti den futuro. Sí, sigur mi por bisa bo. Tin dje man komprendé ku un di e hóbennan aki lo mester a join Partido Vision of algo asina, e ta kuadra? Ablief? Ma komprendé ku tin dje hóbennan ke lo a join Partido Vision of un di nan lo a join Partido Vision, esnan ku tabata huntu ku bo den manifestashon of algo asina. Kuadra? Kua? Mi sa no. Ami no tene nada. Mi bisa Will, ami no tene nada. Por ta ta sini, pero ami no tene nada. Como mi mi ta bai mi ta bisa bo como bisa mi ta ken, por algo den, pero ami no tene net net nada dje si. Como mi Ja, ja. Okay. Lon, ki konseho lo bo duna Politikonan ku ta sinta aktualmente pa próksimo aña despues di elekshon. Si bo, òf na mi, na mi formul'é otro, si dado kaso e próksimo primer minister di Kòrsou mester yama bo bisa bo, Long, mi ke bo duna mi un konseho pa ku maneho di Kòrsou dirigí riba hubentut. Ki konseho lo bo duna e próksimo primer minister? Pa e hubentut? Sí. Nan ya bo, mi ta kuminsá bisa nan, kuminsá focus na primer lugar riba enseñansa, kuminsá focus riba deporte, anto investir sèn den nan. Hóbennan na Kòrsou ke nan stima deporte. Stima deporte un mundu. Ku nan si, ku nan kuminsá focus riba e dos partenan ei, drecha nos enseñansa, buta nos enseñansa kuminsá bai dilanti di man di di lokual ke ta awoki. Anto hinka sèn den deporte. Abier keremi, bo ta bay cuminsa mira adelanto. Bo ta bay cuminsa mira adelanto. Pasobra enseñansa mes ta cana yega na cubo di trabou. Omenento, deporte ta algo cu tur hoben stima nan tur, no, un gran mayoria sigur. Wak, ami ta bisa bo real, mi ta pasa den barionan, den hopi bario pa dia na Kòrsou. Omenento, cu si no tin un veld di futbol mes, e hobennan ta limpia. Nan ta uni nan ku nan mes, limpia un pida un pida plenchi, hasi ku e vèlt pa bo. Tur atardi nan ta keda un abala ei riba. Bo mende pero manera mi bisa bo ku tin hoben ta desmotivá hopi liye. Na momento ku yerba kuminsá krese bèk, boso nan mira ku tin ku keda limpia, tin ku keda limpia, tin ku keda limpia, tin ku keda limpia, nan ta kibra. Bo komprende? Nan bo ta pèrdè nan bèk. Pero na un momento nan ta mustra bo si ku nan ta interesá pa hasi kosnan bon na lugá di pensa malu pa hasi. Bo komprende? Den hopi bario, den Swax, den Cura Piedra, Cerro Fortuna, den hopi bario, Dominguito, Coral Spek, hopi hopi bario mes, Rooi Santo, Montaña, Keremi. Bo ta haña bo ku hobennan ku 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 no tin net net nada di hasi, tin bia pa bo den atardi, nan ku nan mes ta bira papia over di un tema di futbol me djei me nan ta haña un smak, nan ta buska unda ku ta ponga un bala. Keremi loke mi ta bisa bo. Pero si nan kuminsá hinka sèn den enseñansa ku deporte, vooral deporte, so deporte ègt hopi atrasá akinan na Kòrsou debí ku gobièrnu no ta investeer sèn den deporte. So tur bia ta mayor ku mayornan tin ku kolektá sèn huntu pa hasi pa hasi soño di hóben n'e momentu ei realidat. Bo komende siendo ku si kuminsá buta un tiki mas focus, énfasis riba deporte bròder, bo ta mira un adelanto den hubentut sigur. Bo ku manda un app akinan, bo ta manda un app bisami ku tin un otro amigu mas di bo ku tambe join politica ku ta Gwendel, esei a bai ku Partido Nacional, e ta bisami awor di aki ku kisas einan tambe lo bo tin un bos pa hobennan próximamente. Oh ya, Wendel semper mi mi tabata sa si ku e tabata tin aspirashon polítiko. So temprano mi konosé Wendel, mi a konosé den polítika kaba. Como di esei no ta nada nobo pa mi. Ok. Lo ban spera ku elo ta un bos pa bosnan próksimamente awor aki den den kampaña aki. Lon, mi Laga nos ke ban mi si mi ke gradisí bo inmensamente ku nos por a kòmbersá ku bo un ratu awe. Anto bo sa mi mi ta mi sa di bo plannan ku bo ke bini Hulanda, nos a papia despues di eseinan tambe. Mi ta spera ku esakinan esakinan kristalisá i manera mi a bisa bo kaba ku nos ta abrí pa pa sostené bo sigur ora bo ta aki bandanan i mi a ofresé bo te asta ku nos ta buska bo for di Schiphol anto ku nos bai live huntu den outo ora ku nos ta nos ta riba kaminda pa nos sigui kòmbersá. Anto mi ta spera di kurason ku No, Natalie tambe ta bin, no ta problema. Ay, nos ta biba, nos ta biba kontrali, sí, nos ta biba kompletamente kontrali otro, pero Schiphol ta meimei pa nos tur dos. E ta, e ta handig. Pero um, mi ta spera di kurason ku bo planesnan kana, bo planesnan kristalisá i ku promé ku bo bandoná Kòrsou mes ainda bo sigui laga bo bos resoná na Kòrsou. Sigur. Bo bos ta sigui, hopi ta sigui bo, hopi ta sigui bo papia. Sigur. Ta algo mi tin planea tambe kaba, pero mi tin wak hopi bon paso mi no ke, mi no ke pa nada, mi no ke pa nada stroba mi riba e ruta ku mi Kumene pero ta algo mi tin planea kaba sigur sigur kaba sigur anto si e sigui si e kosnan sigui bai menen ta bai asina aki ku ku nan ka bin ku leinan ku ta kontra di nos siudadano ku ta biba aki nan bo ta bai tende di mi sigur Javier sigur sigur bo ta bai tende di mi kere mi. Ok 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 Ok, mi ta bisa abo si um, wak bon. Ami ta un mama sowieso, dus mi ta bai bisa bo komo mama wak bon. Laga nos tambe duna espasio na a pidi ku na òf na a bisa in ieder geval ku nan ta bai duna splikashon. Laga nos duna nan espasio pa nan tambe di nan parti por splika kiko nan ke men ku e lei aki i pa nos kada un despues por saka nos konklushon i pa despues nos wak ki forma i kiko nan ta bai hasi i tuma un desishon korekto. Anto long ami ta bisa bo publicamente awe ta 22 di di november 2020 keda ku bo metanan sòru pa bo famia kuida bo yu mi prinsesa kuidele anto no laga yu hende usa bo pa nan mes pobrecho. Esei ta sigur, esei ta sigur, sin falta. Ok. Esei ta sigur. A mi aprovechá di un una bes mas a bai sera, a mi vrouw chikita. Ei dushi, ei dushi. Te sinta bo mo chiki. Kumbai, mami. Kumbai, princesa. Hallo. Hi. Mwah. Mwah. Bo tin gana ari, mi ta bo ari primero ku bo sera. Bo se bo malo. Bo ta bo malo. Este bon, este bon, este bon, este bon. Hey, no, masha danki mes. No, mi tin manda un saludo pa bo tambe for di Hulanda, señora um, Wils ta manda um, kumindabu, e ta bisa bo ku e ta kòrda tur dia riba bo i hopi amor pa abo ku i famia. Uh, mi tin tambe, ai ai ai, señora Martina di Tilburg, mi no sa ken, pero e ta bisa manda saludo pa bo. Uh, long tin un par di, wow, mi no ta bai sinta ta muchu. Un doble. Pero No ta nada, eso no ta nada. ten pa bo tei sí. Sigur, sigur. Mi ta spera un bia kere mi bei banda ku mi haña hopi di nan mira tambe, pa mira, mira nan personal. Mi ta kere sigur, sigur, sí, sí. Ya, porque mi bo bisa dia oficial ku mi ta bin, pero ya. Una bes mi ta banda, di banda mi ta. Ok. Bon. Ok. Bo? Danki na bo tambe. Danki, Bon, Lon. danki. Bon, feliz nochi. Ok, sí, danki. Bon programa un bes mas, Netty. Nos a yega na final asina aki pa e dia di awe. Mi ta hopi kontentu ku e e siere di Cantante. dia. Na promé lugá mi tabata ta kansá i manera kargá. Anto ora ku mi a papia ku Lon, mi a sinti tòg un manera. Hey, un alivio i mi ta kontentu ku nos tin e programa aki, Javier. Bo no ta imaginá bo, pero mi ta hopi kontentu. Hopi kontentu. Ami ta bai wak kon mi ta si kaba di kontestá sobre a appnan awe. Si Ami bo ta bai kaba dal un baño di awa kayente, dus awa lou, ta lag'e basha. Mi ta lag'e basha asina aki. Anto despues ku mi subi mi kama mi ta bai ku e telefòn mi ta sigui kontestá. E appnan, si. Shannan, mañan ku Dios ke nos ta pendiente pa otro programa. Mi no sa ainda ke hobennan t'ei, nan tabata bezig awe den e grupo ei, buskando dos diferente invitado. Awe òf ta yera den grupo. Awe tambe nan ta Awe bezig. tambe, si, awe tambe, si. Anto djamas nos ta bai tin basta kos bon bou di e plataforma. Kòrda nos a pidi bo na diferente forma bo koperá ku nos plataforma entrevista ku sea pa medio di e GoFunding, pero tambe GoFundMe, pero tambe via di e lòt ku nos tin riba nos página. Si bo bai te riba den e komentarionan bo ta haña tur dos pone. Sostené nos pasobra esaki sigur ta pa un bon kousa, anto nos ta sigui hasi esaki pa abo ku práktikamente bo opinia ta stèns awendia riba lokual ku nos ta bin kuné. No ta djis un Facebook página mas, pero ta bira un plataforma riba Facebook ku ta duna bo informashon den diferente ramo. Mañan ku djis meinta, kiko ta bai ta ei? Anto si mi wak lier riba Tico su lista. No ta kalmes? Si, mañan ku djis meinta ta lider polítiko di Trabou pa Trabou Kòrsou, pa Kòrsou. Kalmus lo bai ta ei huntu ku Tico. Bo ta bisa mi un kos, Nati? Si, mi ta kier a bisa esnan ku ta sigui nos, mi ta bai pidi un kos, no? No ta sèn. Pero si bo ta hasi orashon anochi, kòrda riba nos di entrevista ku. Anto kòrda riba Javier su página di Facebook ta blokeá, será ainda. Kòrda nos den orashon. Ami mi ta un gospel dje Facebook ei. Mi ta hañando notifikashon dje Facebook pero e página ta será. Correctamente. Ya bo ta imaginá bo mes kon fuerte nan ta riba e página ei. Mi ta mi ta te hasta pensa ku dia ke abri wèk bo ta tur kos ta kambia. Osa Javier. Kom goed. Ja. Segun nos opiana ke nan mi ta prueba log in trobe riba dje wak si por ta no. Ainda e ta reviewing your information may take longer than usual. Ainda nos ta wardando pa wak si dado caso esun cu a dicidi na echa baina lo ta habri e pagina toch. Pero nos ta sigui asina aki, nos ta sigui asina aki, nos ta purba na usa entrevista cu tan tin y tambe otro paginanan cu nos tin. Si conscientemente mi no por bisa bo, pasobra mi bisa bo nan bo ta bay busca un moeda nan tambe cera, pero nos ta bay sigui. Anto un cos ta sigur cu bo no por cera nos boca. No, anto di un, ya, mi ta lag'é te aki. Danki pa boso sosten, mi a pidi orashon, mi a mira hopi hende a reakshoná. Danki, ai, nos siguidónan. Anto nos ta bai sera i nos ta bai sosegá, pasobra awe ègt e no tabata ta fásil. No tabata fásil. Hey, chau, chau.